Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer de Komparativ. An hei ass den Exercice. Do hutt der verschidden Deeler. Méi den Tom grouss d'Chantal ass wéi, an déi musse mer elo an déi richteg Reiefolleg setzen. Also fänke mer elo un mat engem groussen Ufanksbuschtaf, dat heescht hei kann et nëmmen den Tom ass, dat ass d'Verb op zweeter Positioun. An dann hu mer e Komparativ, dofir géing ech dann hei mat méi weiderfueren, Den Tom ass méi, an dann d'Adjektiv, grouss wéi d'Chantal. Hei sinn extreemst, allerextreemst vill Schüler, ech géing bal soen 100 Prozent vun de Schüler, déi soen dann de Chantal. Et ass d'Chantal. Et ass wéi wann den d een Deel mam Wuert géing maachen. Et ass net de Chantal, et ass d'Chantal. Den Tom ass méi grouss wéi d'Chantal. Et héiert een den d och bal net. Also konzentréiert iech, d'Chantal. Merci. An da weisen ech iech d'Léisung, Den Tom ass méi grouss wéi d'Chantal. Fro Nummer zwee dann, Deier, mäin, Wunneng, oppassen, do ass e Punkt, manner ass Haus wéi deng. Also och erëm e groussen Ufanksbuschtaf, mä, mäin Haus, jo, kann net sinn mäin Wunneng, well Wunneng ass weiblech, mäin Haus an dann op zweeter Positioun d'Verb. Mäin Haus ass, mir sinn ëmmer nach am Komparativ, also mäin Haus ass manner deier wéi deng Wunneng. Da kucke mer eis dat un. Mäin Haus ass manner deier wéi deng Wunneng. An do gesitt der de Punkt, deen ass um Schluss. Voilà. Nummer 3. Wéi, Elefant, dënn, kleng ass méi d'Maus. Groussen Ufanksbuschtaf, d'Maus, net de Maus, mee d'Maus. Et héiert een den D bal net. D'Maus, an dann d'Verb, d'Maus ass méi kleng wéi den Elefant. D'Maus ass méi kleng wéi den Elefant. Fantastesch. Nummer 4. Hei ass bësse méi schwéier, well hei musse mer och nach e Wuert oder e puer Wierder erfannen. Dem Chantal seng Hoer si méi laang wéi dem Tom seng Hoer. Oder dem Tom seng Hoer si méi laang wéi dem Chantal seng Hoer, géing ech emol soen. Dem Chantal seng Hoer si méi laang wéi dem Tom seng Hoer. Richteg. De Bill Gates, hei feelt d'Verb, ass méi räich méi wéi, also de Bill Gates ass méi räich wéi ech. De Bill Gates ass méi räich wéi ech. Ech mengen, dat stëmmt. Mengen ech mol. Ech si mer net ganz sécher. Klenge Witz. Auto, séier, Vëlo, en. Bon, en Auto ass méi séier wéi e Vëlo. Oder e Vëlo ass manner séier wéi en Auto, mee dat geet net, well den en do ass awer de groussen Ufanksbuschtaf an dofir géing ech soen, en Auto ass méi séier wéi e Vëlo. En Auto ass méi séier wéi e Vëlo. An dann, eng Fläsch Béier liicht e Camion. Eng Fläsch Béier ass méi liicht wéi e Camion. Eng Fläsch Béier ass méi liicht wéi e Camion. Nummer 8, Wéi ass ech midd hien grad esou. Groussen Ufanksbuschtaf, hien. Ass grad esou midd wéi ech. An do ass de Punkt. Hien ass grad esou midd wéi ech. An dat war et och schonn. Da kënne mer hei no uewe goen. Da si mer erëm um Ufank. Hei brauch ech elo op kee bloe Knäppchen ze drécken, well mir hu jo d'Léisung direkt hei stoen. Also, de Komparativ ass net ëmmer einfach, ech weess dat. Awer ech hoffen, dass ech iech mat dësem Exercice e bësse konnt hëllefen. An da ginn ech nach séier hannescht a mäin Haaptmenü. An do maachen ech dann de Logo aus an ech weisen iech meng Kontaktadressen. Nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, op grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.